Salut deoc'h tudoù ha deuet mat e Tuto Breizh. Amañ emaon c'hoazh e bord ar mor e porzh Keroc'h e-kichen Plañvour evit dizoleiñ ur binvidigezh bras eus Breizh, ar bezhin. Ouzhpenn 800 spesad a zo, met peseurt re a c'hall bezañ debret? An dra-se 'm eus c'hoant gouzout. Deomp dezhi. Ya, neuzen setu azañ Bahin, pe Gwemon, evel ma vez lâret ivez, a zo bet kaset gant gant ar mor, enfin kaset gant ur larv, ur lann. Neuze pe vez pe vez uhel ar mor, neuze e chom atav un nebeud Bahin neuze, ya, ur linenn, hein, tu dirais, zo ur linenn Bahin. Ha neuze seul seul vuioc'h a avel a oa bet a-raok, seul vuioc'h a Vahin e vo kavet vo kavet amañ quoi. Ar un drec'henn. Zo peñseek vez graet hag hag un dra-sen. Hein a gresk ar ar vein quoi, ar roc'heu. Epchen. N'hellchen n'hellan ket kreskañ ar sabl amañ, ne chom dezhe. Dre m'o deus afer bout staget hein, o deus krabanoù a-benn ar fin, ha ne chom dezhe ba stagañ o c'hrabanoù ba e-mesk ur sabl. An dra-se zo gwemondu, met pevel ar gwemondu benn ar fin e komzer durne a meur a spesad. Hein. Ar re-mañ a vez graet Fucus serratus anezhe. Ar re-mañ a c'hell bout mat da zebriñ. Neuze, benn ar fin, daou implij arall a zo hiziv an deiz. Hag ar re-mañ, ar re-mañ a vez implijet un tamm evit tennañ ur produit a gaver a-bar hag a zo anvet alginat. A-hend-arall e c'hallont bout debret ivez. Met debret èl boued. Da lâret eo pas e vent implijet pas evit tennañ traoù, met evit bout debret ya, le legumaj quoi. Ah, poac'het, ah ya, ah ya, le rimant zo kalet a-walc'h. Gant pesk peseurt tra a c'hall Traoù seurt-sen, ya, ya, gant pesked, ya, dre skouer, ya. Hag amañ emaon staget, an tivil. Ha setu azañ dre m'emañ Bahin, hein, pe Gwemon, neuze n'int ket evel n'int ket evel ur plant da gresk àr an douar, n'o deus ket gwriat, garenn ha dil. Ya. Amañ o deus krabanoù. Hag ar c'hrabanoù-se a servij da chom stag d'ar roc'h. Dra-se zo ar bronneg, zo nan bronneg, zo teulesk. Neuze ur sort hag a zo ru. Hein. Lakaet e-mesk penaos ri ru, hein, gwemon ru, hag ema kontet ivez e-mesk ur sort mat da zebriñ ivez. A-bar tached daou a vod ar mor, pe en enezennoù, e veze lezet ur saout an aod, meus hag e vezent lezet de beurañ behin. Hag ur sort-mañ, dre skouer, doc'h ar seblant veze priziet hag get ur saout, ya. Evit dibu? Ya, ya, evit debriñ, ya, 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 ya. Ha lâret e vez gwemont saout, klemm klemm eus un ans, ya, un ans neuze, ya. Ah, ur emañ a zo sargasse. Hein, sargassum muticum, pe sargasse, enfin, ur seurt sargasse za a Vro-Japan. Ur bleioù 970 eo chomet klañv ar an ist, hein, ist ar vro, ar re vez graet ist plat anezhe, ha neuze en o lec'h eo bet savet ist a daou seurt, hein, ist a Portugal, notamment ist a Japan, ar re vez graet ist krouez anezhe. Ha neuze ar un dro gant ist a Vro-Japan eo ba eo bet degaset dre zegouezh, hein, ur sort behin-mañ. Met gallout a bout hir, hein, betag foarmet a hirder. Hein. Ya, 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 ya. Kresken a ran lec'h ma chom un deur. Neuze amañ, a-bar poullaouder, notamment da bar zo ur gwec'hev, hein, ur gaver ar un trec'hennev, a-bar chenaleu, quoi, ma faotoc'h. Bon, amañ, e riz zo amañ zo bihan a-walc'h, benn ar fin. Da vent ket ebet. Ar rimañ, ar rimañ, ya, ar bihan, chom a ran bihan, neuze, hein. Pelvetia canaliculata, ou an skantel. Pelvetia canaliculata. A gauche, tu le restes, a gauche zo stumm. Gell ober un ganol, un tamm ganol vihan, quoi. Mais bon, de chez implij da he. Affaire ou deus ben e fin bout irmez hag un deur. Un pell amzir a wal. Adal penaos en 17vet kantvleiad e oa bet kavet un impli aral da he, e veze tennet soud an he. A gauche da sen e kaver e tached a zou e Breizh, forniou, forniou ban tebennou, forniou greg gemein, hag e jervijed o loskain, do devain, mar kerez, evit penaos kavet pervez e graet bara soud an he, an dra se oe, ben e fin behin losket mat, a chomere traoù kalet ar lec'h, hag an dra sen veze kaset ar lec'h betag uzinet d'ober soud. Tennañ soud hag an dra sen, ya. Bremañ event memes tra dastumet, ha neus un miliadoù a donennoù, a dreist-holl e nord Penn-ar-Bed, e Bro-Leon dreist-holl, evit ba industrien alginat. De la ur sort gel, avec kavet ar lec'h a bar boued, ha neus alginat vet tennet hag ur behin du. Hag ar gel-se, ba peta vez kavet ba a fet boued evit kaout ur menoz ki se... A bar, gall ur abou kavet a bar penaos dien, tennet enfin, zag ur lec'h, notamment a bar skornennoù, pe tre meuzioù, e hell bou kavet mem a bar, uleret penaos c'hour, ave indro d'ur gelul, kavet ve alginat a bar ave, gell ur abou kavet a bar guyat, javez d'ober deuiat ar lec'h, a chavez ur ben e fin de stagañ mat li d'or guyat. Gant behinerion lies mat e vez tennet, quoi. Meus gant ur c'hoc'h oa tout gant ur bili. Neus an etche gwall vad evit en endro. Neus ket tu e vefe kresket endro, quoi. Ba nan, neus ket tu. Amañ d'ur seulement di ma bet troc'het, neus gant ur falc'h, un dra meusen. A santzet, i ma duel meusen i hell kreskañ da behin ar lec'h, in drou, dre skouer a sko film. Petamant d'un nebeutañ meusen ne vetche tihet, ne vetche touchet, quoi, ur support, quoi, substrat, al velaret, neus duel eo meus tra evit an endro. Ya, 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 ya. Eh ba, mo peus ran huiye dont da zastum Beijing ha da glask ben ar fin tañva pep sort, ba gout ar reoc'h ma zar ho chom e kichen an od. Allez, ken ar hent a tro. Bravo.